Amigos, alguno que me ayude, es que mi moto tiene un ruido extraño en esta parte. Si hay alguno aquí que sabe de motos, por favor comente para que me ayude, porque yo no sé, ese ruido rarito salió en estos días, entonces no sé qué es. Viene como de esta parte. Gracias. Sería mucha ayuda que me